Hi guys! So for today's video, nagluluto ako hin sura. An amon sura yana manok, tapos butangan ta hin sotanghon. Ambot in ano la pagluto, basta lulutoon ta na la, charis. An manok ngay-an, ginpakaladkaran na, tapos kuan, butangan ta hin patola. Tiruson ta anay. Paparutan ta, tapos tiruson. So, ano pa an hulat naton? Let's go! Hi everyone! A day in my life as a content creator. Yana ngay-an nga adlaw, magluluto kita hin sura. An amon sura is manok, tapos may sotanghon na hin bubutangan ta liwat hin patola. Baro diri rumamay nga saragwakon. Nauna na ngay-an dida pakaladkaran han gisahon an manok, sanglit waray ko ipakita ha iyo. Ngan yana ngay-an, nakahuman ko pagparot han patola, ako na liwat ito pagtitirson kay akon ito igsusun-od niyan ha aton ginluluto. Diri kasi ako dida an naggisa han manok, sanglit yana pagtitilawan ta kay bangin matab-ang pa. Ngan maghuhulat kita hin pira ka minuto ngada han paghumok han manok bago naton ibutang an patola na hin sotanghon para diri maanok. Partida, kapapaso talaga it adlaw yana. Kon nakikita niyo, yana ngay-an nga adlaw panbasura, o. Kon nakikita niyo, kada usa nga balay may-ada hiya basura ha gawas kay syempre pambasura ngani, di ba? Ngan katapos ko it pagtinaro-tan-aw ha gawas, bumalik na ak didi han akon ginluluto kay pagkikitaon ta na kay bangin mahumok na an manok. Kon nakikita niyo, intinusok-tusok ko talaga an kutsara para mabaroan nako na mahumok na talaga an manok. Ngan pagpira ka minuto na aton paghinulat ngada han paghumok han manok, ngan yana ngay-an igbubutang ta na an aton sotanghon kay para maluto na liwat. Duwa ngay-an dida nga sotanghon an akon ginbutang kay para damo. Tapos an basura ko ada la hiya dida kay niyan pa it akon igkakadto ubos kay niyan pa man ako kukuhaon han truck. By the way guys, ig-subscribe liwat niyo an akon YouTube channel. Kada adlaw pa ako nagpo-post ngadto, sanglit ig-subscribe na la po. Damo nga salamat. Ngan ginbutang ko na la dida an patola kay para maluto na. Ngan yana ngay-an luto na an aton ulam for today's video. Damo nga salamat. Bye-bye.